Muito bom dia. N kre pasa só un informason pa tudu nhos kabuverdianu. Ki Deus ta da-nu un ótimu dia y boa saída y entrada di anu. Agora falta nos pa nu faze nos parti. Kuzê ki N kre fla nhos? Pa ningen ka manda-m vídiu di algen na pobreza na Kabu Verdi, na kriansa, na mudjer, na ken ka ten kumida, ken ka... Pa ningen ka manda-m nada, mi, pa ningen ka manda-m nada di tribunal, di justisa, di kili, purki ami dja N fazeba rivelason, N fazeba profesia, N pasa informason, N traze mensajen, N da profesia, N traze rivelason, tudu algen, maioria ignora. Ten algen ki gosta di nha live por kauza Alex sa ta papia verdadi, keli kela. Ningen ka toma koizas a sériu. Gosi li nu sa ta oia konsekuensia. Nton, ami N ka ten nada di faze mas pa nada. Ami gosi li é foka na nha vida, na nha business na 2024 pa N ten susesu pa nha familia, pa nha fidju, pa pode ten un vida midjor. Porque problema di Cabo Verde, dja N ka papia del moku. Cabo Verde ka sa ta ba faze astronauta pa ba seu. Cabo Verde ka sa ten sientista. Kes di, enton, kes di Cabo Verde ke sa ta kontise, ki sa kontise la, ki monti algen sa ta ti na nhos sa txora, nhos sa ta lamenta, i governu, keli kela, é un loucura pamodi kela dja N ka papia-l moku. E tanbê di kriansa ka ten kumida, di violason, di gravidez prekosi, di bota mininu, di abuzu duméstiku, di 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 ma di di viola di mata, di di emigranti sa ta sai jóven sa ta ka sai di Kabu Verdi, di kel otu mas kel otu mas kel otu. Mó ki anos ki nu gosta di dor, nu gosta di pankada, nu gosta di disgrasia. Ke é kela ki nu ta ama. Porque mais de 23 anos de democracia ainda sta no mesma porcaria, no mesma manda boca. Kriolu, nhos obi li. Conhecimento é ka pa tudo alguém não. Sta alguém ki ka ta muda pa resto de se vida. É ta fica na mesma coisa. Bu ta fica, pa, bu ta papia kel pa um ouvido, ta sai pa kel outro ouvido. Então, pa ninguém, sempre nhos um coisa, pa ninguém ka mandam nada. Cabo Verde sta reto. É kela ki pode, é kela ki sta, é kela ki ten ki vive. Pa ningen dizimola, ka nhos ben manda-m di algen peta sapa, mondja sapadu, keli dja mata, kela dja. Pamodi algen na Kabu Verdi, N flaba nhos, dja afasta di Deus. Nton, ka nhos ben manda-m nada. Kabuverdianu, kabuverdianu, dentu di, di kaza morta é festa. Nton, nu ka ten nada faze, gentis. Dizimola ki N ta pidi tudu kabuverdianu, ka nhos ben pidi opinion di mi, pamodi ten algen ki manda-m ku es, Alex, nu kre obi bu opinion sobri es prubléma li. Ken é Alex? Alex é dodu, Alex ka ten valor, Alex é ka ningen. Nhos obi li, si N ka foka na nha vida, N poi ku, ku povu, N ta móre na mizéria. Xa-m fla nhos un kuza li. Si N ben da pamodi mi é Amílcar Cabral, N ta móre na mizéria. Si N ben da pamodi mi ki sta ben konpo Kabu Verdi, N ta móre na mizéria. É o mesmu primeru-ministru, é o mesmu prizidenti, é o mesmu algen. Ka ten mudansa. Nhos obi li. Ka ten mudansa. Mudansa ka ten. Kuza ô ta piora, ta konplika. Ô bu ta larga na mon, pamodi kriolu gosta di fika no memu prublema. Kriolu gosta di papia di prublema, prublema, prublema. Bu ka ten un kriolu ta papia asin, Mos, dja N faze un otel. Oh, mos, dja N ten un negósiu, dja N ten un supermerkadu, dja N ten un mini merkadu, dja N ten kel-li, dja N ten kel otu, dja N faze mestradu, dja N faze dotoramentu. Kes algen ki ta faze dotoramentu ka ta ben Facebook. Kes algen ki sa ta ten susesu na vida, kes algen ki tene bon negósiu, bu ka ta sta txora na Facebook. É só koitadu ki ta sta na Facebook ta txora. Mi é un koitadu, N staba ta txora djuntu ku koitadu. Nu ta djunta ku koitadu, nu ta bira koitadu. Nton, nhos obi li, si mi N kre pa nha vida midjora, N ten ki anda djuntu ku algen ki sta midjor. Ku algen ki sta ta txora tudu dia mizéria, ku algen ki sta tudu dia ta txora so prubléma. Ten algen ki sta ta panha, ta panha ben notísia na tilivizon, na jornal, i kaza di Aroma, kili sta na baraka, kili ka ten kumida. Bon, sai un notísia, nhos oi, nhos oi kuzê ki ami kel abo tudu omi ta é kontra, rapaz é kontra mi. Pamodi verdadi, pur isu ki N ka kre prubléma más ku ningen, kada algen distanka. Agora nhos odja, nhos, nhos faze un análisi. Es poi un vídiu di un mudjer ta txora pamodi sta na mizéria, ses fidju, kel-li, kel-la, el ta djobe pexi, ta kel-li, kel-la. Ami N ka papia nhos. Na undi ki sta prubléma? Na undi pai? Na undi pai? Na undi pai? Tilivizon di Kabu Verdi, ami N ka papia nhos di komunikason, tilivizon di Kabu Verdi N faze faze un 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 reportajen baziadu na idukason. Pamodi prublema di kes kriansa ka ta nase so di mudjer, kriansa ten ki ten pai. Na undi omi kriolu? Kuzê ki N fala nhos di omi kriolu? Es ka ba faze vídiu kontra mi di omi kriolu? Abo tudu algen ka txoma-m di dodu. Omi kriolu ta fla-m, abo é trividu, abo é kel-li, abo é kel-li. Ka nhos manda-m vídiu di mininu ta pasa fomi. Ka nhos manda-m prublema. Nhos manda-m fla-m, manda-m bu enpreza. Pa N pode, óki N ku enpreza, N ta fla, mo, sima el era mariadu, dja el ten enpreza, mi tanbe N ta ten di meu. Ó, mostra-m tanbe un kuza, dja bu ten bu kaza, eu kunpra 3 kaza na Mérka, ô 2 kaza na Mérka. Lógu N ta fla, uau, el ten 2 kaza, mo téra téra, el ten 2 kaza, mi N ten ki ten un kaza tanbe. Ami é kel-li ki N meste. Agora, ben fika djuntu ku koitadu, ta txora, ta lamenta. Djenti, nhos obi li, anos nu gosta di pobreza spiritual. Anu nu ta ama pobreza spiritual. É só festa. Festa, festa, Benfica, Porto, Sporting, aquela. Então, kuzê ki mi entendi da povo? Mi, eh, gente ali, Alex, chama para pequenhos um cozinho. Alex é um coitado para povo de Cabo Verde. Alex é um doido para povo de Cabo Verde. Alex é um alcoólatra, um drogado, um puteiro, um desgraciado. Alex, na olho de povo de Cabo Verde, é que ninguém tem na minha família. Pamodi ka ten família, ka ten ningen. Tudu algen dja diskonekta di konpanheru, kada algen distranka. Óki ki nhos ta oja algen ta pasa difikuldadi, xa-m fla nhos un kuza li, ka nhos manda-m ninhun post, ninhun vídiu, ninhun kuza ki ta traze-m tristeza. N ka kre tristeza na nha pájina, N ka kre ben poi prubléma di algen pa fika prioridadi di nha vida. N ka kre kel-li más. Dja nhos obi? Mi ki ta fla nhos kel-li, favor, mi ki ta fla nhos kel-li, favor, ka nhos traze-m mizéria di algen más na nha vida. Ka nhos ben traze-m reportajen di Kabu Verdi. Sta ministru, sta prizidenti, sta ministériu, sta asosiason, sta tudu intelektual, sta tudu kes algen ki ki nhos nhos ta kóre tras des, prizidenti di kanbra, vereador, diputadu. Es sta tudu na Kabu Verdi, es es pode muda es situason. A es es pode muda situason. Alex na Merka ka pode muda nada. Alex na Merka ka ten puder di nada. E ti nhos ki ta oiá nha live, ki ka obi revelason e profesia, ti nhos, nhos otu koban, otu insultan, otu fa ta matan, otu amiasan, otu kel kela. Gosi li nhos sa ta ben odja tudu ki N papia. Mi N ka kre sabe di prubléma di Kabu Verdi, ami N kre sabe di nha vida. Nton, pa ningen ka ben manda-m nada, pamodi ami, ami, ami nada ki ta kontise ka ta surprende-m, pamodi mi N odjaba el. Anhos é se, a, a, kabuverdianu é segu. Kabuverdianu é óra ki bu sta móre ku ta sebe ma bu sta duenti. Ami dja N odjaba kel-li a 5 anu, 6 anu, 7 anu, 8 anu, 9 anu, 10 anu. Dja N odja el. Di TSB N fazeba laiva muitu tenpu ku Zé Maria na puder. Mo ki kau sta? Ha? Di imigranti, mo ki kau sta? Violensia, kasubodi, droga, álkol, mo ki kau sta? Ami, ami N odja tudu kela. Mininus abandonadu, dja N faze más di ki se kantu live sobri kela. Tudu kela ami N odja el. Gentis, tudu kel ki nhos sa ta odja gosi li, pa mi é as kolhas velhas já passaram e tudo se fez de novo. Gosi é pa N faze di novu. Gosi é Alex ten ki nase di novu. Alex ten ki larga povu na mon, larga povu vive di ses manera. Tudu algen sa kóre tras di festa. Alex gosi ten kóre tras di povu pa difende povu. Abo tudu algen ka sa ta kunpra ropa, kunpra sapatu, korta kabelu, poi kabelu, poi pistana, poi unha, faze tudu disparati, tudu festa, paródia, sabura, kume agu, deta ku pikena, droga, faze tudu. Abo algen ka sa ta faze tudu kela? Viajen, tudu kela. Agora, Alex go, N sa ben tra nha tempu pa mi pensa na nhos. Na mintira ki nhos konta, gentis. N ta fla nhos un kuza. Os primeiros serão os últimos e os últimos serão os primeiros. É bíblico. N ka sa ben preokupa ku vida di ningen, no. Só ki N ta sigi nha kaminhu, N ta anda na nha kaminhu, N ta poi nha Deus. Frentu di tudu. Mi N ka ta poi Deus moku, N ka ta poi Deus ta txera, N ka ta poi Deus ta fuma pedra, N ka ta poi Deus ta fuma sigaru, N ka ta poi Deus ta anda ku monti pikena, N ka ta poi Deus na orgulhu, na maldadi, na iguísmu. Ami N ka ten kel-li. Mi N ka ten kes kuzas li. N ta poi Deus ku onestidadi, ku verdadi. N ta luta pa N ser kada dia un algen midjór na grasa i na benson di Sinhor. Sinplismenti, N ka meste más nada. Deus da-m don pa N faze arti, pa N ganha dinheru. Oji N tene dia un dia muitu abensuadu. N labanta désdi sinku i tal di palmanhan. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? N sta ben di runion gósi li. Algen sta detadu, otu sta rasekadu, otu sta na se fésta, ki kel-la. Dipôs abo ta labanta, bu ta labanta bu moku. Ó bu rasekadu, ó dispôs di ki ô deta ku mudjer, ó dispôs di ki ô bibi ben bibida, ô txera ben txeradu, dja ô fuma ben fumadu, dja bu badja, dja ô a paródia, dja ô a festival, dja ô a tudu kau, bu ta korda, bu ta da ku prubléma, bu fla, Alex txama anda, Alex bai si Alex ta faze live. Alex ka pode faze live pa disgrasia di nos povu, pamodi Alex dja ka faze tudu. Tudu koiza ki N fla, ki N flaba, é ka mi ki fla nau, é revelason. Nhos ka ta kridita na prufeta, nhos ka ta kridita na rivelador, nhos ka ta kridita na mensajen, pamodi é Alex. Agora, nhos ta ben odja konsekuensia. Inda ten un koiza, kel-li é na povu, ta ben goda na kada un algen se konsekuensia. Kada algen distranka, tora bu po. Bu vida é di bo, faze kuzê ku bu krê, ma ka bu ben mete-m na bu porkaria, ka bu ben mete-m na bu mágua, na bu tristeza, na bu sufrimentu, na bu pensar, na bu segisi, na bu loukura, pamodi Alex gosi li ta kuida di se vida. Dexa koitadu móre, dexa kriansa móre, dexa mudjer móre, dexa u ómi baza fidju ka toma konta, dexa droga omenta, dexa álkuol omenta, dexa mi, gentis, N ka Deus, N ka sa dizeja kila nau. Ami N ka ten nada di faze. Ami N avizaba tudu antis. Dja N ten más di 10 anu ta faze live. Tudu algen konxe na Facebook. Monti algen kóre di mi, monti kondena-m, monti família, família kóntra mi. Nhos sabe kuzê ki li? Ka kes família ki é kóntra mi txeu ten pidi-m dinheru, ta ben pidi-m ajuda. Família kóntra mi ta ben pidi-m ajuda. Algen kontra mi ta ben pidi-m ajuda. Família, N ka sta fala nen di stranhu. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos gentis, N ta da un konsedju sô, foka na bu vida. Pamodi es mundu li, nen Obama, nen prizidenti di Mérka ka sta pode konpo-l ki fari bo ki é ka nada. Ka nada ker dizer, bo ki ta vive di paycheck pa paycheck, di paycheck pa paycheck i di bo ki sta dizenpregadu go ki sta na Kabu Verdi. Pa ningen ka pidi-m nada, dja N fla, mi N ka ten di da, mi N sta pobri, mi N sta koitadu, N perde monti tenpu ku nhos ta faze live, ta pasa revelason, ma era un mensaji, era un mison ki Deus pô-m. Deus pô-m na un mison pa N traze profesia, pa N traze mensaji pa antis di kel mumentu li txiga. Ami N papiaba del antis. Nton, duranti tudu kel tenpu, ningen ka paga-m un sentavu. Kuzê ki N pagadu? Soku na odju, koba, malkriason i azar, i, i ta txoman di azaradu, ta txoman di bandidu, ta txoman di drogadu, ta txoman di alkóliku, ta txoman di dodu, ta txoman di kel-li, ta txoman di kel otu. Ó, ku djobe, tudu ki N papia sa kontise. Agora, go, inda nhos ka oia nada, nau. Kel ki sta pa ben é pior di ki kel ki sta. Nhos para, nhos ta ben odja. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Si bu krê manda-m vídiu, manda-m vídiu ki ta ki ta projeta-m pa futuru. Si bu krê manda-m post, ko manda-m prubléma, manda-m koiza saudável. Purki óra ku ta anda ku porku, bu ta kume farelu. Óra ku ta anda ku algen koitadu, bu ta bira koitadu. Óra ku ta anda ku algen mizeriável, bu ta fika mizeriável. Óra ku ta anda ku algen ki ka ten ki pirdidor, bu ta bira pirdidor. Nton, tudu algen ki é pirdidor, ki ta sta so na prubléma, ki ta sta so ta djobe koizas di kel-li, ta sukundi, ta poi Alex di frenti, dizimola. Ser algen na bu vida. Ser algen na bu vida, ser bu pesoa, pamodi ko N traze-m bu prubléma pa mi ben rezolve-u prubléma. Ten imigranti ki N pô-l tra kontentor. Kontentor ka sa saíba. Ben un live ku mi kel otu dia, es txoma-l, es da-l kontentor. Nunka más N ka odja kel algen, nunka más nen na un mensajen. Má sima es ta fla, nu ta prende ku spiriénsia. Nu ta prende. Nhos sabe kuzê ki N fla nhos? Algen ku kontentor na Kabu Verdi ten más di 30 dia na Kabu Verdi, na kes 4 dia ki es sa pa binha, es djobe-m ti atxa-m, e ben faze live ku mi. Kel otu dia kontentor e sa ta saíba. Kel otu dia, un dia di live resolver problema ki tinha problema di dor di kabesa ki sa stresadu, prigu mata kabesa. Nunka mas un odjal nen un gratifikason, nen un obrigadu, nen un nada. Nada. Pur isu N ta fla nhos, ami dja N ka oia kriolu, ami dja N ka oia nos é kenha. Nton, N ta faze nha arti, bo ki ta apresia arti, bo ki gosta di kultura di Kabu Verdi, bo ki gosta di artizanatu di Kabu Verdi, bu ta suporta-m pamodi N sta faze un trabadju, é ka di so di Ngaia nau, é di Kabu Verdi. Pamodi artizon na diáspora é un, axu, ô dos ô tres ki ten na diáspora. Imigranti pa ben trabadja na artizanatu, Imigranti ka tene tenpu pa artizanatu. Imigranti ka ten tenpu pa ba pega na koku ku krifi, ku osu, ku pedra, ku... Imigranti ka tene tenpu pa keli. Pur isu ki N ta fla nhos, N ta dizeja nhos un ótimu Natal, un ótimu entrada di anu, un filis anu i anu nobu, ki nos vida ta prospera. Ma pa prospera, kada algen sabe di sel. Ami pa nha vida prospera, N ten ki muda di sistema. Si N ka muda di sistema, N ta fika pobri moda bo ki sta pobri ki ta manda-m so prublema i bu ta sukundi. I si bu kontinua kobardu, pamodi nos nu ta fla sin, nhos obi, kel-li é bíbliku, Moizés ben luta kontra mal. Jujus ben, luta kontra mal. Ilias ben, luta kontra mal. Davidi ben, luta kontra mal. Tudu prufetas, tudu prufetas ku ben i Mesias ki é Jujus ben luta kontra mal. Un koiza, algen ki ta sukundi, algen ki ta fika kaladu, algen ki ta dexa koiza kontese, ki ta poi se, se prublema na boka di otu algen, pa el pode difende se interesi ki ta prospera é kel algen ku poi na boka mi N ka prospera tudu pamodi dja N prende N odja abo bu ta kontuina skondidu mufinu azaradu bu ka bu vida ka ta evolui bu ka ta ten nada na vida pamodi bu ka ta ser bo nunka mas na bu vida ami N luta pa bo bu txoman di dodu bu txoman di disgrasiadu abo go é kuzé? Tudu nhos ki txoma-m di u ki for, abo go é kuzé? Ami dja N toma konsiensia, ok? Pamodi ami é disgrasiadu, ami é tudu kel ki bu fla, ok? Agora abo é kuzé? Faze un pergunta bu kabesa, kenha abo é? Nton, pur isu ki N ta fla-u, fika ku bu mundu, bu dexa-m ku nha mundu. Pamodi N ka kre bu mundu pertu di nha mundu. N kre mundu di algen ki ten futuru. Algen ki ka ten futuru, ki sta traze-m so prubléma, pa da-m atrazu pa ba pô-m djuntu ku el, N ka krê más na nha vida. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, djentis. N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi. Nhos konpartilha es pikenu avizu li pa ningen ka manda-m nun morti di Kabu Verdi, pa ningen ka manda-m nada di prubléma, pa ningen. N ka krê sabe di prubléma di ningen. Mi nka justisa, mi nka presidenti, mi nka ministru, mi nka diputadu, mi nka nada. Pa ni, nta torna ripiti, pa ningen, pa Dio, nhos toma vergonha na rostu se ki nsa pa nhos li. Es anunsiu li, pa ningen ka mandan nada di Kabu Verdi dizimola. Pa ka mandan dizimola. Sta N ta fika ta pega algen so manda-m un koiza di di Kabu Verdi di mal N ta blokia N ka meste algen pa manda-m prubléma di Kabu Verdi pamodi kel-la é ka nha prubléma nha prubléma é nha vida pa ningen mas un bes ki N sa ripiti nhos obi mutu inpurtanti N ka nporta si bo é nha amigu ô bo é ka nha amigu N ta manda-u un bes N ta manda-u mensaji ko manda-m koiza di Kabu Verdi Bu ta N ta da-u xansi mas un bes. Ko manda-m koiza di Kabu Verdi sugundu bes. Na terseru bes N ta blokia-u, pamodi N ta dexa-u sabe ma N ka kre sabe di prubléma di Kabu Verdi. Óra ki N blokia-u, bu ka ta odja-m, N ka ta odja-u, mi timo nada u ka sa-m, mi nada N ka sa-u. Se poi N traze-m prubléma, mi N ka sa-u nada, bo prubléma, nton ami N ka meste bu prubléma. Fika ku bu prubléma, dexa koitadu vive di ses manera, ok? N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi, gentis. Thank you, thank you. Un beju pa kada un di nos. Txau, txau, txau. Deus ku nos. Txau.